Высшей республиканской награды, ордена «За заслуги перед Хакасией», удостоен председатель Комитета Госдумы по делам национальностей Геннадий Семигин. Награду торжественно вручил глава Хакасии Валентин Коновалов. Геннадий Семигин с республикой давно знаком. В 2003-м он был избран депутатом Госдумы по Хакасскому избирательному округу, где его поддержали больше 50% избирателей. За время исполнения полномочий успел реализовать 150 социальных, экономических, научных и культурных проектов. Наладил более прочные отношения с федеральным центром. Семигин был научным руководителем при создании первой энциклопедии о Хакасии. Вы действительно огромную работу делаете и для страны, и для республики. Поэтому спасибо вам за труд. Хочу пожелать здоровья, энергии, чтоб продолжала бить. Ну и чтоб всё так же получалось на благо нашей общей Родины и на благо республики. Мы сейчас с Валентином Олеговичем обсуждали целый ряд вопросов, которые стоят перед республикой. Ну что, беру на себя определённые обязательства, так сказать, помогать самым серьёзным образом в решении этих серьёзных вопросов. Поэтому я хочу выразить и ему, и вам всем, да и вообще всем, так сказать, нашим жителям республики большую благодарность за такую высокую оценку.